О долгожданной новой мечети жители села Насыпкой близ Феодосии мечтали уже давно. В селе около 100 крымско-татарских семей, а здание, в котором уже много лет проводят праздничные и пятничные намазы, не вмещает всех желающих. Поэтому местная мусульманская община решила построить новую большую мечеть на участке, который был выделен в 2008 году. Temeli quruldı 19 senesi güz ayında. Güz ayından soñ ekinci yılı, 20 senesi duvarlarnı başladıq çekmeye. Ana bir yıl duvarlarnı çektik. 2021 senesi temelini, ekinci qatını, temelini episini qoydı, seysmopoyas töküldi. Qaldı kupolı. Keçken sene, 22-nci senesi tepesine kupolnı qapattıq. Bu işleri cemaatımız, köyün cemaatı ve bir-eki dene predprinimatellerimiz bar, olar qol tuttı. Старое здание мечети вмещало около 80 человек. В новой мечети одновременно смогут совершать молитву около 300 мусульман. Здесь предусмотрен и второй этаж для женщин. Мусульмане села очень сплоченные, каждый стремился оказать помощь в строительстве мечети. Кто-то финансово, кто-то физически. Cemaatımız mana bu territoriya er eki yılda eki kere urıp çıqaylar, temizleyler, qatnaşıylar. Subbotnik desek, cemaat kele subbotnige. Ana qurulışta bir denesi betonnı alıp berdi bir qardaşımız. Bir qardaşımız da bütün kirpiçlerini alıp berdi. Ana bunıñ ustalarına bir qardaşımız qol tuttı. İşte episi şu bizim köyün adamları iştirak eteler. В этом году мусульмане Насыпкоя планируют поставить окна и сделать внутреннюю отделку мечети. Но для строительства и облагораживания святыни местным жителям необходимы большие средства. Своими силами им не справиться. Они обращаются за помощью ко всем неравнодушным. Elbet bu qadar işi yapmaq tikaran qıyın oluyor bir köy özüne. Endi çetten de tikaran yardım olsa biz quvanırıq. Bizim qardaşlarımız eger qol tutsa bu Ramazan ayında inşallah bizler de bir öge adım eterik. Помочь мусульманам села Насыпкой исполнить их мечту совершать намазы в новой мечети можно, перечислив средства по реквизитам.